قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, аввалдан башлап барыбыз да Аллагьу Таалагъа макътавлар этейик. Аллагьу Таала бизин сыйлы болгъан Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умматын этип, шулай сыйлы айлагъа етишдирген, къардашлар. Бугюнгю ваъза-насигьатыбыз уьстюбюздеги ай, Рабиул аввал ай болмакъ саялы, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны да, ону умматыны да сыйлылыгъыны гьакъындан болажакъ, къардашлар. عن مقاتل بن حبان رحمه الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Ибну Гьиббан айта, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам оьзю миъражгъа гётерилген кюйню гьакъында хабарлай эди. Бир керен Аллагьу Таала янындан буйрукъ болуп, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам миъражгъа гётерилген заманда оьзю булан бирче Жабраил алайгьиссалату вассалам да болгъан. Булар Сидратул Мунтагьа деп айтагъан, адам къарагъан заманда гёзюн айырып болмас йимик бир уллу арив терек бар, къардашлар. Шо терекден алды ерли Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан бирев де, пайхаммар гелгинче алдын бирев де оьтмеген болгъан. Шо Сидратул Мунтагьа деп айтагъан шо терекни къырыйындагъы Ал-Гьижабул Акбар, уллу пердев деп айтагъан ерге етишген заманда Жабраил алайгьиссалату вассалам Мугьаммад пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гьюрмет эте туруп айтды: «تقدم أنت يا رسول الله». Я Мугьаммад алайгьиссалам, гьали сен шу ерде алгъа чыкъ, деген. О заман Мугьаммад алайгьиссалам айта: «Я Жибрил алайгьиссалату вассалам, магъа къыйышмай сен мени булан бар туруп, сенден алгъа чыкъмагъа, ёкъ, сен алгъа чыкъ», — деп айтды дей. О заман Жабраил алайгьиссалату вассалам Мугьаммад алайгьиссаламгъа айта: «Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи вассалам, Аллагьу Таала бары халкъны арасында лап да сыйлы халкъ этип, лап да сыйлы адам этип сени яратгъан. Сени алдынга чыгъып, магъа шу ерде оьтмеге ярамай, я Мугьаммад алайгьиссалам. Эгер де мен шу ерде бир абат алсам, еримде ирирмен», — деп айтды дей Жабраил алайгьиссалам Мугьаммад пайхаммаргъа. Гьали бу Жабраил алайгьиссаламны бу сёзлерин англагъан заманда Мугьаммад алайгьиссалам оьтдю дей шу Ал-Гьижабул Акбар, уллу пердев деп айтагъан ерден. Шондан оьтген заманда Мугьаммад алайгьиссалам бир уллу тахны алдына гелди. Тахны уьстюнде женнетден гелтирилген, женнетдеги дарайлардан этилген арив тёшеги де бар эди. Шо тахгъа етишген заманда Ал-Гьижабул Акбар, уллу пердевлерде токътап турагъан Жабраил алайгьиссалату вассалам Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа айтды дей: «Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи вассалам, Аллагьу Таала гьали сени оьзюню малайиклери янында макътап тура, сени макътамакълыкъгъа сен оьре-оьре къоркъуп тартынып къалма. Аллагьу Таала сагъа шулай макътав эте», — деп айтды дей. Жабраил алайгьиссаламдан Мугьаммад пайхаммар бу сёзлени эшитген заманда Мугьаммад алайгьиссалам Аллагьгъа макътавлар этме башлады деп айтды дей. Аллагьгъа макътавлар эте туруп Мугьаммад алайгьиссалату вассалам: «التحيات لله والصلوات والطيبات», — деп айтып, Аллагьу Таалагъа тагьият саламлар берди, Аллагьгъа гьюрмет эте туруп, Аллагьны сыйлай туруп. О заман Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны сыйлай туруп, огъар гьюрмет эте туруп: «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته». Аллагьны сыйлы саламлары сагъа болсун, гьей Наби пайхаммар, деп айтды дей Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссаламгъа. Къарагъыз, Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссаламны сыйлы оьр болгъан макъамлагъа чыгъармагъа чыгъарып, Аллагьу Таала оьзюн Мугьаммад алайгьиссаламны саламдан сыйлайдыр. Аллагьны сыйлы рагьмусу да, ону баракатлары сагъа болсун, я Мугьаммад алайгьиссалам, деп айтды. Гьали Аллагьны да, ону къулу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны да арасында болуп турагъан шу ажайып гьюрметни, ажайып бир уллуламакъны, сыйламакъны гёрген заманда Жабраил алайгьиссалату вассалам бек тамаша болуп, бек гьайран болуп, болуп турагъан затгъа: «أشهد أن لا إله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», — деген калималаны айтды дей. Мен шагьатлыкъ этемен, къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ, оьзюню болмакълыгъы гьакъ болгъан, герти болгъан бир Аллагьдан къайры. Дагъы да мен шагьатлыкъ этемен, гьакъ кюйде Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Аллагьны къулудур, Аллагьны элчи пайхаммары деген калиманы айтды дей Жабраил алайгьиссалату вассалам. Аллагьны да, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны да арасында юрюлюп турагъан бир мунажаланы гёрген заманда. Гьали мунажа деп айта арасында юрюлеген сёзге. Бу сёзлерден сонг Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны сыпатлай туруп, булай Къуран аятны айтды дей. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه. Оьзюню яратып, ес болуп, сакълап турагъан Аллагьны янындан тюшген китапгъа иман салады бу элчи пайхаммар деп айтды дей Мугьаммад алайгьиссалам гьакъында. Аллагьу Тааланы янында шу сёзлени эшитген заманда: «بلى آمنت بك», тюз айтасан, гьей Аллагьым, мен сагъа иман салдым деп айтды дей Мугьаммад алайгьиссалам. Сонг бу ерде, къардашлар, Мугьаммад пайхаммарны сыпатламакъдан къайры, Аллагьу Таала шо Мугьаммад алайгьиссаламны умматына бары халкъны иман салгъанлар деп айтып сыпатлады Къуранда. Бу ерде Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله деп айтды дей. Бары муъминлер, олар олай адамлардыр, оьзлер Аллагьгъа да, ахыр къыямат гюнге де, китаплагъа да, бары пайхаммарлагъа да инанагъанлардыр муъминлер деп айтып, иман булан, дини булан Аллагьу Таала бу ерде Мугьаммад алайгьиссаламны умматына, халкъына шу арив къайдада сыпатлады. А биз билебиз, къардашлар, жугьутлар Иса алайгьиссалам пайхаммар тюгюл дей, эрмелилер Муса алайгьиссалам пайхаммар тюгюл деп айтып, пайхаммарланы арасын айыра. Пайхаммарланы арасын айырмагъа ярамайгъанлыгъын аян этмеге сюе туруп, бу ерде де Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа айта: «لا نفرق بين أحد من رسله». О Аллагь йиберген элчи пайхаммарланы арасында биз бирисин айырмайбыз деген калиманы айтды. Гьали мундан сонг Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа айта: «Я Мугьаммад алайгьиссалам, мен халкъны уьстюне бир затны да салмадым, гючю чатагъан, гючю етишеген затны болуп тюгюл эсе», — деп айтды. Бу сёзлерден сонг, эгер де инсан яхшы иш этсе, женнет болур, яманлыкъ болса, къыйынына жагьаннем болур деп айтды дей. Бу сёзлерден сонг Мугьаммад алайгьиссалам айта: «إلهي أنت الغفور الرحيم، فإني وأمتي ضعفاء». Гьей Аллагьым, сен гечеген, рагьмулу Аллагьсан. Мен де, мени умматым да, халкъ да нечакъы боламса зайып, гьей Аллагьым, бизге гёре болма деп айтды дей. О заман бу ерде сююндюре туруп Мугьаммад алайгьиссаламгъа Аллагь айта: «سل تعط». Олай болгъандан сонг тиле, я Мугьаммад алайгьиссалам, тилеген затынгны берермен деп айтды дей. О заман Мугьаммад алайгьиссалам башлады деп айтды тилеме: «Я Рабби, гьей Аллагьым, اغفر لأمتي بفضلك وكرمك». Сени сыйлылыгъынг, сени чомартлыгъынгны арагъа салып тилеймен, гьей Аллагьым, шо мени умматымны, халкъны этген гюнагьлары бар эди буса, шоланы гюнагьларын геч деп айтып тилейди. О заман Аллагьу Таала азза ва жалла айта: «Умматынгны, халкъ, мени бир этген саялыгъа, сени де, сени умматынгны, халкъны мен этген гюнагьларына гечдим», — деп айтып Аллагьу Таала жавап берди. Аллагьу Таала бир гьакъ, Аллагьдан къайры биревге де къуллукъ этмеге тийишли ёкъ, тийишли зат ёкъ деп айтып, шулай мюкюр болуп, Аллагьны бир этген саялыгъа мен шоланы гечдим деп айтды дей. Аллагьу Таала алдын окъ шулай айтагъанларына гечген. Гьали Аллагьны бу сёзюн англагъан заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айрыча бек сююндю дей, айрыча бек шат болду дей, Аллагьу Таала этген затына рази болуп. Гьали бу сёзлеринден Мугьаммад алайгьиссалам аршны тюбюнде женнет ерлешген, шо женнетге багъып Жабрайыл малайик булан тюзленди дей. Женнетге багъып тюзленген заманда Мугьаммад алайгьиссалам да, Жабрайыл малайик де женнетге багъып басагъан гьар абатыны тавушун эшитген заманда, бары женнетдегилер Пайхаммарны да, Жабрайыл малайикни къаршыламагъа деп айтып гьазир болма башлагъан дей. Жабрайыл буланы, Мугьаммад пайхаммарны къаршыламагъа деп айтып чыкъгъан. Женнет ичинде лап да даражасы лап да гиччи бир гьюрю къыз женнетни уллу къалалары ичине чыгъып, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа багъып къарагъан дей, къардашлар. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа къарап иржай дей бу гьюрю къыз, къардашлар. Иржайгъан заманда шону нюрюнден, гелеген нюрню гючлюлюгюнден бары да дёрт де яны, женнетлени, аршны бары ерлери ярыкъ болду дей, нюрден толду дей. Бу нюрню гючлюлюгюн гёрген заманда Мугьаммад алайгьиссаламны бирче гелип турагъан Жабрайыл малайик: «Булай гючлю нюр болуп къалагъан зат тюгюл, Аллагьны нюрю болмагъа бакъ эди», — деп айтып, Аллагьгъа суждагъа барды дей бу ерде. О заман женнетни хазначысы Ризван алайгьиссалам айта: «Я амин Аллагьи, Жабрайыл алайгьиссалам, бу Аллагьны нюрю тюгюл», — деп айтды дей. «Бу женнетдеги гьюрю къыздан гелеген бир нюр», — деп айтды дей. «Тур», — деген. Туруп къарагъан заманында адам гёзюн айырып болмайгъан шулай женнет ичинде гьюрю къызны гёрдю дей. Муну гёрген заманда ажайып болуп, тамаша болуп: «Субгьаналлагь, не ажайып арив Аллагь яратгъан халкъдыр бу гьюрю къыз», — деген затны айтып, Жабрайыл алайгьиссалам сорады деп айта: «Аллагьу Таала шоланы ким саялы яратгъан?» — деп айта. О заман аршны тюбюнден тавуш гелди. Аллагьу Таала ону Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умматындагъы бусурманлар саялы яратды деп айтып жавап гелди, къардашлар. Муна шу кюйде Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны, ону умматына, халкъны алдан окъ дюньягъа чыкъгъынча оланы сыйлай туруп гелген. О саялы гьар гече, гьар гюн Аллагьгъа макътавлар этсек де, кёплюк тюгюлдюр, къардашлар, Мугьаммад алайгьиссаламны умматына болмакъ. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу хабарлай, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам хабарлай эди: ахыр къыямат гюн биринчи гьисапгъа чакъырылагъан адам уммат Нугь пайхаммар, ону халкъы да болур деп айтды. Нугь пайхаммаргъа Аллагь айтар: «Я Нугь алайгьиссалам, сен халкъынга динни етишдирдингми?» — деп айтып. Нугь пайхаммар айта: «Етишдирдим», — деп. Ону халкъына айтар: «Эй халкъ, сизге Нугь алайгьиссалам динни етишдирдими?» — деп айтар дей. Олар айтар: «Олай етишдирмеди, Аллагьым. Эгер де Нугь алайгьиссалату вассалам бизге ислам динни къабул этген буса, биз муъминлер болар эдик», — деп айтып жавап берир. Аллагьу Таала Нугь пайхаммаргъа айта: «Сени шагьатынг бармы?» — деп айта. О заман Нугь алайгьиссалам айта: «Бар, мени шагьатым Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умматына халкъ», — деп айтды дей. Мугьаммад пайхаммар алайгьиссалам умматына халкъгъа о вакътиде сорагъан заманда олар айтды дей: «Я Рабби, гьей Аллагьым, Нугь алайгьиссалам оьзюню халкъына динни етишдирди», — деп айтып шагьатлыкъ этди дей. О заман халкъ айтды: «Булар бизин заманыбызда ёкъ эди. Бизин заманыбызда ёкъ адамлар биз этген затлагъа, Нугь пайхаммар этген затлагъа нечик шагьатлыкъ этип болар, эгер де олар ёкъ эди буса?» — деп айтды. О заман Мугьаммад алайгьиссалам умматына халкъ айтар: «Я Рабби, гьей Аллагьым, сен ахырынчы пайхаммар этип йиберген Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан гелген Къуран бар эди. Шо Къуранны ичинде язылып бар эди, я Рабби, гьей Аллагьым, Нугь алайгьиссалам оьзюню заманына, оьзюню халкъына динни етишдирди деп айтып, о саялы Къуранны алып биз шогъар шагьатлыкъ этебиз», — деп айтды. Бу ерде, къардашлар, Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалам умматын шончакъы шулай сыйлагъан, гьатта пайхаммарлар якълай туруп, пайхаммарлар учун шагьатгъа Аллагьу Таала бизин умматны халкъны тутду деп айтды дей, къардашлар. Ибну Аббас разияллагьу ангьу хабарлай, къардашлар, Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассалам нюрюн яратгъан. Ондан сонг хыйлы заман малайиклер де Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны нюрю бар ерде Аллагьны эсгерип турду, тасбигьлер салды дей. Ондан сонг арадан хыйлы заман гетип, Аллагьу Таала аршны, курсну, лавгьну, къаламланы яратды дей. Къаламны яратгъан заманда Аллагьу Таала айтды дей къаламгъа: «Я къалам, сен калимату тавгьид, уктуб калимату тавгьид, ла илагьа иллаллагь Мугьаммадур расулуллагь деп айтагъан калиманы яз, гьей къалам», — деп айтды. О заман къалам айтгъан: «Я Рабби, гьей Аллагьым, сени атынг бар ерде артынгда башгъа адамны атын язмакъ о нечик болагъан зат?» — деп айтды дей. О заман Аллагь айтды дей къаламгъа: «Я къалам, сен шу атны еси Мугьаммад алайгьиссаламгъа бакъгъан якъда эдебингни сакълап сёйле», — деп айтды дей. Аллагьдан бу калиманы эшитген заманда кёп юз минг йылланы узагъында къалам Аллагьдан къоркъуп къартыллай дей, Аллагьдан къоркъуп чакълай дей, къардашлар, бу къалам. О заман бу къалам шулай хыйлы заман, кёп юз минг йылланы узагъында «Ла илагьа иллаллагь Мугьаммадур расулуллагь» деп айтагъан калиманы къартыллай туруп, оьзю чакълагъан гьалда шу кюйде Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умматына халкъны язды дей, къардашлар. Сонг артда арада заман гетген заманда Аллагьу Таала буюрду къаламгъа, Адам пайхаммарны яшларыны гьакъында язсын, Ибрагьим пайхаммарны, Иса пайхаммарны, Муса пайхаммарны, Исмаил пайхаммарны, шоланы умматыны, халкъыны гьакъында яз. Эгер де шолар яхшы амал этсе, шолагъа женнет болажакъ, яман амал этсе, гюнагь ишлесе, жагьаннем болажакъ деп айтагъан калиманы яз деп айтып буюрду дей. Аллагь айтгъанын этди, хыйлы заман шолар атларын язды дей. Ахырда Мугьаммад алайгьиссалам умматыны гьакъында язмагъа заман гелген заманда къалам, эгер де Мугьаммад алайгьиссалам умматына халкъ яхшы амаллар этсе, Аллагь къатында шолагъа женнет болажакъ. Эгер де шолар асси гюнагь иш этсе, жагьаннем болажакъ деп айтагъан калиманы язагъан заманда Аллагьу Таала аршгъа, къаламгъа дагъы да айтды дей. Къалам деп айта карандашгъа. Гьей къалам, шо Мугьаммад пайхаммар, шо умматына бакъгъан якъда сен эдебинг сакъла деп айтды дей. Кёп йылланы узагъына, кёп юз минг йылланы узагъына къалам Аллагьдан къоркъуп къартыллай эди. О заман къалам айта, хыйлы заман гетген заман: «Я Рабби, гьей Аллагьым, дагъы мен не деп язайым мунда?» — деп айтды дей. О заман Аллагьу Таала айта къаламгъа: «Я къалам, сен язагъан заман яз. О Мугьаммад алайгьиссаламны умматына халкъ гюнагь этеген халкъдыр. Амма мен буса оланы гюнагьларына гечеген Аллагьман деп айтып, шо къайдада яз», — деп айтды дей, къардашлар. Шо кюйде, къардашлар, шо къалам хыйлы заман шо къайдада Аллагьу Таала айтгъан затны язып турду. Гьали бу Аллагь айтгъан затны Мугьаммад алайгьиссаламны нюрю англагъан заманда Мугьаммад алайгьиссалам айтды дей: «Ана разиту анка, я Рабби, гьей Аллагьым, сен мени умматым саялы этип турагъан яхшы затлагъа мен бек разимен, гьей Аллагьым», — деп айтды дей. Ахыр къыямат гюн, къыйынлыкъ гюнню гёрюп турагъан заманда шо умматымдагъы халкъгъа сен рагьмат эт деп айтып, Аллагьгъа тилей эди. О заман Аллагьу Таала айта: «Я Мугьаммад алайгьиссалам, мен сен мени айтагъанымны тынгла, мен гечеген Аллагьман, сен мени янымда сыйлы пайхаммарсан. Гьар гезик ахыр къыямат гюн болгъан заманда уммати, уммати, мени умматым, мени умматым деп айтып къычыражакъсан. Гьар гезик сен мени умматым, мени умматым деп къычырагъан заманда мени рагьмум, мени рагьмум болсун сени умматынга деп айтып, мен де жавап бережекмен», — деп айтды дей. Я Аллагь, къардашлар, бу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны гьакъында айтма башласа, кёп затлар да бар. Гьали бираз оьрлюлер де бар, шуну да къысгъартып къояйым. Ахырда бир гиччирек хабар айтайым. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта, ахыр къыямат гюн болгъан заманда бир аршны тюбюнде бир тавуш гелир деп айтды дей. Гьей Мугьаммад алайгьиссалам умматына халкъ, мени де, сизин де, экибизни де арабызда гьакълардан мен гечип, мени рагьмумну сизге савгъат этип бердим деп айтды дей Аллагьу Таала. Гьали эки инсанны арасында сизин гьакъларыгъыз бар буса, гьей Мугьаммад алайгьиссалам умматы, бир-биригизден гечмени гечип, женнетлеге гиригиз деп айтды дей Аллагьу Таала. Бир-биригизден гечмени гечип, женнетлеге гирип, женнетлерде пайхаммарланы къырыйында хоншуларындан болугъуз деп айтып, Аллагьу Таала оьзюню чомартлыгъы себеп этип, оьзюню рагьмусу себеп этип, Мугьаммад алайгьиссаламны умматыны халкъын женнетге гирир. Я Аллагь, Аллагьу Таалагъа минг-минг макътавлу болсун шу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны умматын этип, бусурманлар этген саялы, Аллагь. О саялы, къардашлар, шу Рабиул аввал ай гелген заманда нечакъы боламсакъ да, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа салаватлар салайыкъ. Гьали гьар жума шулай дуа этежекбиз деп айтгъан эдик, къардашлар, 1000 салават салажакъбыз гьар жума, гьар гюн. И иншаллагь, шу Рабиул аввал битгинче дуалар этежекбиз. Ондан къайры, салату нария деп айтагъан салават бар, къардашлар. Шуну гьакъында да къысгъа бир-эки сёз айтайым. Шу салату нарияны 4444 керен охуп, ният этип охугъан заманда, шуну артында дуа этсе, Аллагьу Таала шу адамны дуасына тез жавап берер деп айта. Кёп алимлер сыналып гелген дуа да дюр, къардашлар. О саялы биз бу исламский группа ачгъанбыз, салату нарияны охугъан. Шонда гьали охуп турагъан 52 адам бар. Олар шу давлар, къалмагъаллар, питнелер токътасын. Шу эки де гьукумат арасына Аллагьу Таала маслагьатны салсын, къан тёгюлюв токътасын. Олар бизин яшларыбыз сав-саламат уьйлерине къайтсын деп айтып, шу салату нарияны охуп болагъанлар, Къуран охуп болагъанлар бар буса, къардашлар, магъа айтып билдирсегиз, иншаллагь, биз гьар гюн шу салату нария деп айтагъан салават салажакъбыз шулай гьар гюн якъларына. Гьали, къардашлар, дуа этейик, Аллагьу Таала шу дав питнелерден, къалмагъаллардан токътатсын деп айтып. Агьмат гьажи, этигиз. Фатигьа. Ахырда билдирув этип къояйым, къардашлар, Аллагь къабул этсин. Бугюн 11-нчи гюн, ахшам болажакъ 11-нчи гече. Ай, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан гече. О саялы бугюн, Аллагь буюрса, яссы намаздан сонг, яссы намазгъа гелсегиз бола, мавлет охужакъбыз. Тилев, гьар бирев де къалмасын, барыбыз да шу мавлетге ортакъчылыкъ этейик. Гьар Къуран охуп билеген яшлар, мадрасадагъы гьар мавлет охугъан яшлар, олар да гелсин. Уллулар да ортакъчылыкъ этигиз, барыгъыз гелип, шунда мавлетге ортакъчылыкъ этейик. Яссы намаз. Айтмайым дагъы, бармыса. Биз жума межитде къояйыкъ. Биз, айса, маркачы намаздан сонг этейик дагъы. Анама. Жума межитде къоюп тапшурмагъа герек. Маркача намазгъа гетейик шуну. Билдирген сагьат гьали болажакъ, гьали Рабиул аввалны 12-нчи гечесинде гьар заман этебиз, гьали жума межит жамаатны къоюп, ол межитге гетмек де бираз къыйышмай. Шону биз маркача намазгъа этейик. Гьали маркача намаз, гьали басып, гьали охуп да этип, Аллагь буюрса, жума межитге гелербиз. Яссы намаздан сонг. Алып гел деп къояйым. Жаназагъа къоя, къардашлар. Амин.